Дьэ, күндү ютубунан көрөөччүлэр уонна истээччилэр эһиэхэ үтүө күн эбэтэр үтүө киэһэ буоллун. Хайдах ону истэргититтэн, ханнык кэмҥэ истэргититтэн. Бүгүҥҥү кэпсэтиибит Николай Филиппович Дмитриев, Кэлэҕэй Дмитриев диэн неординарнай личность кэлэн барбыта ол киһи туһунан буолуо. Онтон биһи туох хайдах былаас сыыһа-халты туттуутуттан кэлин бэйэлэрин дойдуларыгар бар дьонноругар туһаны улахан туһаны оҥоруохтаах дьоннор хайдах атын суолга халыйан хаалбыттарын көрдөрөр дьиҥнээх холобур буолар киһи бу. Так, бу киһи Николай Филиппович Арҕаа Хаҥалас улууһун киһитэ, туох үһүс Маалтааны, ол эбэтэр сорохтор кумах, кумахтаах Маалтааныта диэн ааттыыр нэһилиэктэрин киһитэ. Бу киһи чэ сааһа туохха ити гражданскай сэрии саҕаланыытыгар чэ быһа холуйан чэ Чудонуттан итэҕэһэ уох аастаах киһи. Дьэ быһа холуйан 1890 сыллардааҕы төрүөх буолуон сөп. Аны бу киһибит буоллаҕа баай киһибит уонна интеллигент киһибит, үөрэхтээх киһибит. Аны сүрдээх ылыннарыылаах тыллаах, билиилээх, көрүүлээх дьон кини, киниэхэ чэ быһата туох улахан харизмалаах, билиилээх, көрүүлээх киһиэхэ сыстаһатыылларын курдук оннук киһибит бэйэтэ. Туох көннөрүтүгэр үрдээхин наҕас көрүҥнээх тээлэҥнээбит киһи этэ оттон кыыһырдаҕына уонна туора дьыалаҕа ылыстаҕына олоҕотун буола уларыйа түһэр хараҕа уоттанар тутта-хапта сылдьара уонна кэлэҕэйдиир көннөрүтүгэр ол кэлэҕэйдиирэ ааһан хаалар харыс үрдээбит курдук оннук киһи этэ диэн Тоох Ньукулаас диэн иккис Мөҥүрүөн киһитэ бастаанньаҕа кыттыбыт, Каландарашвили тоһууругар сылдьыбыт уонна Николай Филиппович Дмитриев саамай бүтэһигин туохха Чымаадай диэн сир Хойуоҕай диэн өттүгэр диэн ааттаах сиригэр онно хайдах бэйэтин халлааттара өлөрбүттэрин барытын көрбүт киһи инньэ диэн кэпсээбитэ бэйэтин нэһилиэгин олохтоохторугар биир дойдулаахтарыгар урууларыгар аймахтарыгар ол иһигэр мин аҕабар иһиллибитэ ол кэпсээбитэ ол хаалбыта күн бүгүҥҥэ диэри хаалбытын эһиэхэ бу кэпсии олоробун. Кэлэҕэй Дмитриеви сорохтору учуутал этэ дииллэр, сорохторо атыыһыт этэ дииллэр. Аны буоллаҕына достовернай докумуон Николай Денисович Дмитрий этим Гордеев диэн ааттаах краевед киһи сэбиэскэй кэмҥэ олорбут Покровскай краеведческай музейыгар өр сыл дириэктэрдээбит киһи суруйуутунан кини Дьокуускайга домовладелец эбит. Ол эбэтэр туспа олбуордаах, хас да дьиэлээх баай киһи эбит. Домовладелецтэр диэн кимнээҕий? Домовладелецтэр диэн Дьокуускайга дьиэлээх-уоттаах, уһаайбалаах, чэбэҕэтэ олбуордаах, ол дьиэлэрин, бэйэлэрэ олорор дьиэлэриттэн ураты дьиэлэрин дьоҥҥо куортамныыр дьоннор. Онтон-мантан кэлбит үксүгэр баай соҕус дьоннор ол дьиэтэ-уота суох буоллахтарына бу домовладелецтэргэ хайыыллар обращайся гинэллэр эбит. Үксүгэр домовладелецтэринэн тугунан дьарыктанар дьоннор. Бэрэбинэ уһаарыытынан, саһаан маһы аалга тиэйэн аҕалан Дьокуускайга эргинииннэн дьарыктанар дьоннор олор домовладелец буолаллар эбит. Ол, ол эбэтэр Өлүөнэ эбэ үөһээ өттүттэн, Өлүөхүмэттэн уонна туохтан, Арҕаа Хаҥаластан ол кэлэр дьоннор домовладелец буолаллар эбит. Холобур, ким ол Кэлэҕэй Дмитриевтэн ураты домовладелец киһити бырааттыы Ксенофонтовтар аҕалара ким тиит арыы олохтооҕо киһи ол онон байбыт киһи мас уһаарыытынан байбыт киһи Василий Никифорович Ксенофонтов буолар. Аны Өлүөхүмэлэр буоллаҕына эмиэ олох ыраахтан ол тутуу маһын, саһааны эҥини уһааран аҕалан атыылыыллар эбит. Борокуот сырыыта холобур Өлүөнэ эбэ мууһа ыраастаммытын кэнниттэн. Мин эһэм хаайыыга сылдьан, кулаактааһыҥҥа түбэһэн кыһалаҥ үлэҕэ хаайыыга сылдьыбыта. Манна үс сыл буолан баран эргиллибитэ ол дойдутугар 1931 сылтан 1933 сылга диэри онно сылдьыбыт киһи онно ити туохха ити Алдан көмүһүн баазатыгар Чураан диэн сиргэ онно ол объектары тутууга үлэлэппиттэр эбит. Ол кэпсиир этэ. Дьэ Өлүөхүмэлэр кэлэллэр уонна сайыҥҥы түүнү уһукту оһуокайдаан оһуокайдаан аһараллар. Дьэ оһуокайы таптыыр дьоннору Өлүөхүмэлэри көрбүтүм уонна сөхпүтүм. Ол гынан баран оһуокайдара барыта оһуокай эһиэкэй эһиэкэй оһуокай эрэ диэн буоларыттан сөҕө санаабытым. Дьэ ол гынан баран дьэ оһуокайы сөбүлүүр дьоннор эбит этэ диир этэ. Бу дьоннор оттон ити эппитим курдук бэрэбинэ уһаарыыннан уонна ол саһаан аалга тиэйэн уһааран аҕалан атыылааһынынан дьарыктаналлар эбит. Сөп. Кэлэҕэй Дмитриев оттон ол үһүс Маалтааны нэһилиэгэ туга Сорох маалтааҥылар ити быраан үрдүгэр бааллар этэ диэн буолар, сорохторо Өлүөнэ эбэ кытылыгар эмиэ бааллар этэ диэн буолар, ону дьэ ол туһунан билбит суох, билигин ону үчүгэйдик быһаарар да киһи суох итини. Бу нэһилиэктэр ханан-ханан турбуттарын, ханан олорбуттарын дьонноро ону туох Кэлэҕэй Дмитриев Бастакыта сэбиэскэй былааска иһин үлэлээн испит киһи быһыылаах. Ити 1920 21 сыллардаахха. Уонна дьэ кини маннык ити ааспыт передачаларга кэпсээбиппит Чурапчыга иккитэ партията суохтар уонна дьадаҥылар конференциялара 1921 сыл олунньуга уонна муустарга буолбуттара диэн. Вальдерхайдаа иэдээннээх конференциялар этэ. Ол эбэтэр кинилэр түмүктэринэн Саха сиригэр кылаассабай охсуһуу фундамена ууруллубута. Туох диэн, саха тыатын сирин олохтооҕо үс категорияҕа арахсыбыта: батараактар, ол эбэтэр дьадаҥылар, орто баайы баайдар, ол эбэтэр середняктар уонна баайдар, кулаактар диэн. Уонна изоляция политиката онно саҕаламмыта. Ол эбэтэр баай дьоннору баайдарын национализациялааһын, уоппустааһын, ходуһаларын былдьааһын онтон да атын. Утарсар түгэннэригэр кинилэри Бодойбо көмүһүгэр кыһалаҥ үлэҕэ ыытарга диэн. Ол түмүгэр буоллаҕына баай дьонноро кыһарыйыыларын түмүгэр нэһилиэктэр олохторо барыта ити баай дьоннортон улахан тутулуктаабыт буоллаҕына улаханнык хобдоҕурбута. Дьэ ол биричиинэлэрин кэпсээтэххэ уһун буолуо. Аны бу Чурапчыга буолбут ол аата бу киин улуустар, 10 улуус, оччолорго Якутский округ дэнэр этэ. Ол конференциялар түмүктэринэн бу киин улуустар, Дьокуускай округ улуустарыгар барыларыгар улууснай конференциялар буолбуттара. Дьэ онно баайдары испииһэктээһин, изоляцияҕа ыытыы иҥин боппуруостара турбуттара. Ол гынан баран биллэн турар элбэх боппуруостар бааллар этэ. Олортон хаамай дьулаан боппуруоһунан бу изоляция боппуруоһа этэ. Сорох улуустарга эрдэ буолбута, сорох улуустарга сайын буолбута, оттон Арҕаа Хаҥаласка сэтинньигэ буолбута. Сөп, ол туһунан буоллаҕына Николай Денисович Гордеев ити суруйуутугар маннык диэнин кылгатан ону ааҕан биэриэм. Во исполнение данного постановления о изоляции Губрекома в Западном Кангаласском улусе ячейка РКПБ и улусный ревком беспартийных и бедноты созвала конференцию. Из 20, из 28 наслегов прибыли делегаты. Избранные Бедняжским собранием всего 89 человек с решающим голосом и два совещательным. Так, манна маннык туох диэн. Манна атын боппуруостары бүтэрэн бараннар этэр курдук, дьэ бу изоляция боппуруоһа улахан мөккүөрдээхтик барбыт Арҕаа Хаҥаласка. Ол курдук ол түмүгэр барыта бу улууснай конференцияҕа биэс туох председатель уларыйбыт. Ол эбэтэр онно Бэрэссэдээтэлинэн конференцияҕа аҕалан ыытыар бу боппуруоска диэри Николай Филиппович Дмитриев эбит, конференция бэрэссэдээтэлинэн. Онтон конференция буоллаҕына изоляцияны ыытарга уонна ыыппакка диэн икки бөлөххө арахсыбыт. За изоляцию выступили диэбит манна Николаев Георгий Прокопьевич, Лукин Т.А., Максимов Г.Л., Новиков Н.Б., Петров Петр Иванович и Назаров Н.Н. диэн. Так, Петров Захар Петрович из Богорадского наслега, Николай Филиппович Дмитриев из Малтанинского наслега и Прохоров Тимофей Васильевич по прозвищу Чаһыхарах, бедняк и работник Гублевкома бу киһибит. Та из третьего Малтанинского наслега написали донесение в Губбюро и Гублевком, что в Западно-Кангаласском улусе проводят левацкий загиб. Отправили нарочного диэн. Бу кимнээх Кэлэҕэй Дмитриевтэ уонна Чаһыгырахтаах. Кэлэҕэй Дмитриевтэ Чаһыгырахтаҕына кэнники Үрүҥ Бастаанньаҕа активнай кыттыыны ылбыттара. Ол туһунан кэпсээтэххэ уһун. Чаһыгыраҕы буоллаҕына онно разведчик курдук туһаммыттар. Оттон Кэлэҕэй Дмитриев улахан командир буолбут. Ол туһунан кэпсиэхпит. Так, изоляции подлежали Первое. Ксенофонтов Василий Никифорович, Ксенофонтовтар аҕалара. Из четвертого Мальжегарского наслега города, городе имел 15 дворов и домов, и, тор, и двух торговых мест кружали диир. Итиннигэ аҕаллар эбит. Второе. Кириллов Геннадий Иванович из Немюгинского наслега, скотовод земледелец, до революции улусный голова. Ефремов Кузьма из Мытахского наслега наследный староста. Это курдук. Уонна бэһис киһинэн Тихонов Павел Данилович из Немюгинского наслега. До революции так, так, занимался рядом, подрядом в Ленских Бодойбинских приисках, заготовкой леса, золотопромышленных приисках и торговлей это, скота. Бу киһи туһунан ким Байбал Тихонов диэн ааттаан ити Николай Якутскай Төлкө диэн кинигэтин иккис чааһыгар онно бу киһини ахтан аһарар. Ити курдук хас да киһи барыта 11 киһини манна киллэрбиттэр. Дьэ, куоластааһын буолбут. Ол куоластааһыҥҥа буоллаҕына үксэ туох дьаамнар олохтоохторо дьадаҥы нуучча дьоно эбиттэр. Ону кытта ол нэһилиэктэртэн сахалар эмиэ дьадаҥылар кэлбиттэр. Олор ити куолас өттүнэн баһыйаннар бу дьоннору кулаактатарга диэн буолбут. Сөп. Дьэ ити кэнниттэн туох буолар? Бу кэмпириэнсийэ кулаах үс күн устата буолбут. Онус чыһылаттан уон сэттис чыһылаҕа диэри тэһэтинньигэ 1921 сылга. Сөп. Дьэ били эттим дии, бу Кэлэҕэй Дмитриев уонна ким ол Чаһыгырак уонна Петров Захар Петрович Дьокуускайга Губбюроҕа уонна Губревкомҥа биллэн турар Ойуунускайга сурук ыыппыттар. Ону уонна манна Чедонос диэн курдаахтыллар. Бу дьоннор Левацкай загиб оҥордулар, балары тутуҥ диэн. Ону дьэ Дьокуускайтан милициялар кэлэннэр ол кими партийнай тэрилтэ секретарын кими Николаевы ини барыларын тутан илдьэ хаайааспыттар Дьокуускайга. Дьэ оннуттан доппуруостаатахтара диэн онно. Туох быһыы буолбутун иһин ону барытын ол бу бэйэлэрэ биһигини утараллар, ол иһин буолла бу кулаактары, баайдары көмүскэһэллэр диэн босхолонон тахсан кэлэллэр. Ол тахсан кэлэн эмиэ хос ол конференция буолар, оннуттан кимнээх кэлэҕэй Дмитриевтээх хотторон тахсаллар. Бу сэтинньи ыйтан сэтинньи, ахсынньы, тохсунньу, олунньу. Итиниэхэ диэри Кэлэҕэй Дмитриев оттон ханна да барбакка туох даҕаны сэбиэскэй былааһы утары тугу да оҥорбокко оннук олорбут. Сөп. Бу ким? Гордеев суруйуута бу туохха Покровскай музейыгар баар, ону оттон маннык диэн ааттаах. Из истории гражданской войны на территории Орджоникидзевского района в 1921-1922 годах 74 листов, написанный Николаевым, Николаем Гордеевым диэн. Так, дьэ бу кэнниттэн туох буолбутуй диэ. Ити ыйдар аастылар. Ол ааспыттарын кэнниттэн оттон гражданскай сэрии кыһыл үрүҥ сэриитэ аҕаланан киирэн барар. Онно бастаан бу Кэлэҕэй Дмитриев онно активнай кыттыыны тугу да ылбыта биллибэт. Оттон онно кыттар да санаата суох сырыттаҕа буолуо. Так, аны Манна туох буоларый диэ. Яколандрашвили оҕонньор иһэр сураҕа иһиллэр. Биллэн турар ол дьаамнарынан айаннаан кэлэр. Ону Арҕаа Хаҥалас дьаамнарынан онно хоно-хоно, сөп буола-буола хоно-хоно, онно бэйэтин тугун миитиҥҥэ тыл этэ-этэ уонна культурное развлечение курдук курдаһан тустууну тэрийэ-тэрийэ айаннаан кэлэр дьэ, кэлиэхтээх. Онно буоллаҕа Купчака акаары оҕус дурацкай тугу ыыппыт быһыылаах онно. Бу саха нэһилиэнньэтэ диэн сытар ынаҕы туруорбат, куттаас иҥин, ону-маны оҥорботунар, кыччар-хаччар көрбөтүнэр диэн буоллаҕа буолуо, кинилэри үчүгэйдик куттаан биэриэххэ диэн. Ол курдук чекистэр ол Каландрашвили кэлиэн иннинэ 1920 кыһыл олунньу ортотун сүүрбэһис сыылаларын диэки икки наһаа куһаҕан туохтары быһыыны оҥорбуттара. Ол курдук Илин Хаҥалас уонна Мэҥэ улууһугар Константин Алексеевич Сокольников диэн ончу халлааттаах Губчака ударнай отряда диэн аатыран сылдьан уонтан тахса киһини онно өлөрбүтэ онно. Ол иһигэр оҕонньоттору уонна эмээхсини, аны биир бэйэтин саллаатын уонна уорбалыы көрбүт дьоннорун. Төҥүлүгэ эмиэ өлөртөөбүттэрэ. Ол эмиэ уонтан тахса киһини диэн буолар. Сөп. Итини Алексей Леонтьевич Попов кэпсиир этэ. Эмиэ ити хаама сылдьар энциклопедия курдук кырдьаҕастаах этибит. Алексей Леонтьевич Попов диэн ити Майаһайына диэн ырыаны мелодиятын суруйбут республикаҕа киэҥник биллэр мелодист уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ баар этэ. Сөп. Иккис куһаҕан быһыы буоллаҕына эмиэ чекистэринэн оҥоһуллубута сүүрбэччэ халлааттаах илдьэн Павел Матвеевич Крылов диэн нуучча киһитэ соҕурууттан Губчак биһиги Дьокуускай Губчакаатыгар көмө диэн ааттаан Иркутскайтан ыыппыт киһилэрэ. Кини буоллаҕына бэйэтэ төрдө происхождениета Московскай уобалас. Туох Смоленскай уобалас туох диэн Оттон ити аата урукку аата умнуллан хаалла, умнан кэбистим. Чэ быһата кэлин Гагарин төрөөбүт сириттэн, онтон төрүттээххин. Гагарин итиннэ төрүү илик, 1934 сылга төрүөҕэ, чэ быһата 12 сыл баар Гагарин, Гагарин төрүөр диэри космонавт бастакы сир шарын бастакы космонава төрүөр диэри. Оттон бу Павел Матвеевич Крылов буоллаҕына бастакы аан дойду сэриитин кыттыылааҕа, туох Кыһыл Армия туга эмиэ командира ити туохха да сылдьан Сибииргэ да сылдьан иһин даҕаны бастакы аан дойду сэриитигэр унтер-офицер бу киһи чекист буолан кэлэн чоҕул 20 саллааттаах сылдьан оттон анал дьаһал буолуо таайдахха, туохтан Покровскайтан иккис Дьөппөн нэһилиэгэр тахсан туох да буруйа суох боростуой олохтоох нэһилиэнньэттэн иккис Дьөппөн нэһилиэгиттэн сүүрбэччэ киһини шашканнан кэрдэн, ытан, өлөрөн улахан айдааны таһаарбыта. Ол курдук ол иһигэр тугу Черных диэн аҕабыыта урут ыраахтааҕы армията сылдьыбыт эмиэ унтер-офицер званиелаах уолун кытта ытан өлөрбүтэ. Ону кытта буоллаҕына кими Шевелев диэн үрдүк үөрэхтээх ото туохха соҕуруу үөрэммит киһи бастаан учительскай семинарияны Иркутскайга бүтэрбит саха киһитин онно өлөрбүтэ ытан Ону кытта мас эрбии турар дьону диэн, от тиэйэн кэлбит дьону диэн уонна биир Халҕатар диэн хос ааттаах ойбоҥҥо сүөһү уулата турар оҕонньору кытта ытан ааспыттара үһү. Онон нэһилиэнньэ ортотугар ити Арҕаа Хаҥаласка уонна Илин Хаҥаласка сүрдээх улахан айдаан тахсыбыта. Уонна оттон Хас да сиргэ үрүҥ этэрээттэрин тэринэн киирэн барбыттара. Ону буоллаҕа Гордеев, Николай Гордеев суруйарынан хаамыы улахан этэрээти Кэлэҕэй Митреев тэриммитэ диэн 105 киһилээх, 105 киһилээх диэн. Атын этэрээттэрэ буоллаҕына ким диэн Георгий Николаевич Афанасьев Суон кинээс сиэнэ диэн киһи Георг Егор Егорович Старостин Урдус кулуба уола диэн киһи ити кэнники кулаактан Финляндияҕа Корнилова уонна Староһыны кытта күрээбит туохха иккис аан дойду сэриитигэр Финляндия геройа буолбут киһи. Ол киһи тэриммитэ. Ону кытта Семен Ильич Михайлов Кырсаан уола диэн киһи тэриммитэ биллэр. Уонна Илин Хаҥаластан ким Семен Михайлович Михайлов Чымайкы уола диэн киһи. Аны Хахсык нэһилиэгиттэн Саабба ким Александрович Широких диэн эмиэ учуутал киһи итилэр этэрээттэри тэринэн барбыттара диэн буолар. Тоҕо диэ? Дьэ бу бассабыыктар уонна чекистэр наһаалаатылар, киһини ордоруоһуохтар маннык буоллахтарына тыыммытын харыстаныыһыбыт уонна бэйэбит биир дойдулаахтарбытын, нэһилиэктэрбитин даҕаны, улуустарбытын даҕаны даҕаны бу чекистэр произволларыттан өрүһүйэ сатыыһыбыт, көмүскэнииһибит диэн уонна үрүҥнэр этэрээттэрэ кэлитэлиир буоллаҕына Чэ быһата ити Чурапчыга Коробейников этэрээтэ баара иһиллэр буоллаҕа, онно холбоһуохпут диэн нэһилиэнньэ ортотугар улахан айдаан буолбут. Олору ити умнас туохтара, дьаамнарын олохтоохторо бэккэ уруһуйа истибиттэр. Ити соҕурууттан кэлэр дьоннорго эҥиннэргэ кэпсииллэр эбит. Ол курдук ким ким Георгий Семенович Ефимов ити соҕурууттан кэлэн испитэ онно ити туохха биллэр онтон ити Покровскай да Тиит Булгунньахтаах да дьаамыттан Чурапчыга туораан барбыта биллэр. Олор истэннэр ити туох улахан айдаан буолар. Ону кытта соҕурууттан кэлэр отто ити Каландарашвили этэрээтэ, Мижин этэрээтэ эмиэ истиэхтэрэ турдаҕа дии. Бу сахалар өрө туран, бүттүүн өрө туран эрэллэр диэн. Дьэ ити курдук Кэлэҕэй Дмитриев балтараа үс киһилээх этэрээтинэн туох Өлүөнэ ити дьаамнарын барытын арааһа илиитигэр ылбыт быһыылаах олохтоохтору дьаамсыктары иннэри сороҕу куттаан да туран, Хороҕу бэйэтигэр холобур тардан Каландрашвили ол били хаамай үөһээҥҥи Арҕаа Хаҥалас икки дьаамнарын ыстаарысталарын ытыалаабытынан иҥин, онон даҕаны эһи өлүөххүтүн баҕарбат буоллаххына биһиэхэ көмөлөһүҥ, сибидиэнньэни хомуйуҥ, туох буолуҥ, чэ быһата туох тугу билбиккитин барытын биһиэхэ этэн иһиҥ иҥиннээҥ уонна туох өрө турбатаххыт да иһин биһиэхэ көмөлөһүҥ хайааҥ диэн. Ол эбэтэр кистэлэҥинэн дьаамнар олохтоохторо уонна ити дьаамсыктар оттон икки уот икки ардыгар түбэстэхтэрин. Иркутскай диэкиттэн уонна Дьокуускайтан кыһыллартан, ону кытта туохтан илин эҥэртэн основном үрүҥнэртэн. Онон хайыахтарай дууһаларын харыстаналларыгар тиийэр буоллаҕа дии. Сөп дьэ Кэлэҕэй Дмитриев бу да буоллар Каландарашвили тоһуугар кини баара бүтэ буоллар ити бу илин эҥэр улуустарыттан даҕаны оттон быһата ити бу Мэҥэ улууһуттан Илин Хаҥаластан тоһуурга сылдьыбыт дьоннор оттон кэпсиэх этилэр Кэлэҕэй Дмитриев этэрээтэ баар этэ, Кэлэҕэй Дмитриев баар этэ эҥин диэн. Оннук суох. Уонна саамай интэриэһинэйэ ити сордоҥ тоҥус диэн аатырбыт ытааччы онно баар сураҕа иһиллибэт эбит. Дьэ ити курдук Каландарашвили тоһуура итинник ааһан хаалар. Аны буоллаҕына Каландарашвили тоһуура ааспытын кэннэ тугу маннык быһыы буолар. Туох Кэлэҕэй Дмитриев оннуттан балтараа үс киһилээх этэрээтинэн хайдах илдьибитэ буолла, ону үчүгэйдик ити чуолкайдык оттон сурукка түспэтэхтэр буолан ити кэпсээннэр элбэхтэр. Бу кэмҥэ Чурапчыга оттон били ким киэҥ ыстааннаах барбыттарын ааспыт передачаларга кэпсээбиппит кини ол били билиэннэй дьахталлары ыла сатаабыттарын биэрбэтэхтэрин иҥин туһунан. Онно буоллаҕына туохха ким киэҥ ыстаан баран оттон отчуоттаатаа дии. Ону биллэн турар Кровейников Наверное, эн арааһа бэйэҥ хамаандалаабытыҥ буолуо бу тоһуубу диэн. Онтон хантан кэлиэҕэй ону? Тоһуу кэмигэр эн ханна баар этигиний диэн боппуруос туруо Ону буоллаҕына мин тоһууга барбатаҕым. Тоһууга поручик Николаевы ыыппытым бу сылдьар. Ону илдьэ баран баран. Уонна буоллаҕына мин аһыкайга хаалбытым, ыстааба хаалларбатаҕым, офицердарбын кытта диэн. Тоһууру ол Семен Михайлов уонна буоллаҕына бу ким бу поручик Николаев халайбыттара диэн этэн биэрдэҕэ дии. Ону буоллаҕына оттон Коробейников бэрт туох кыһырымтаҕай дохсун киһи этэ диэн этэллэр эбит. Онно кыыһыра түстэҕэ дии. Бука маатыралаабыта буолуо уонна туруус диэбитэ буолуо уонна кими киэҥ ыстааны дуоһунаһыттан били дьону саасканнан кэрдэр бэйэлээҕи дуоһунаһыттан уһулан кэбиспит. Бу соҕурууҥҥу бөлөх сэриилэрин тугун улахан ыстаабын начальнигын дуоһунаһыттан. Уонна ол оннугар Кадыков диэн уруккута войсковой старшинаны. Ол эбэтэр туохха Ити казактар, казачай чаастар званиелара ити казактар иһиллэрин киэнэ. Армейскай званияҕа пехота званиятыгар ону тэҥнээн көрдөххө кини подполковникка этэ. Улахан дуоһунас. Оттон Коробейников буоллаҕына туох корнет этэ. Буолан ити корнет званиятын мээнэ биэрбэттэр туохха ити кини туох Николаевскай кавалерийскай училищены бүтэрбит киһи Петроград куоракка онно элитнэй ити училище туох кэнники ити улахан военачальниктар иҥиннэр буолуталаабыт дьоннор элбэх киһи бүтэрбит эбит ону бүтэрбит киһи Инньэ гынан улахан званиелаах ол подполковник, оннооҕор Иванов диэн полковник баара эбитэ капитан игин бөҕө элбэх эбит. Оттон корнет званиета дьэ младшай уонна туох көннөрү лейтенант икки ардынан звание. Ол гынан баран ити улахан сололоох офицердары барытын бэйэтин биэс тарбаҕын иһигэр тута сылдьыбыт Коробейников улахан. талааннаах улахан дьоҕурдаах военачальник буолуохтаах иһин ити чекистэр буортулааннар ити куттааннар туохха үрүҥ хамсааһыныгар үүрбүттэр эбит. Сөп. Дьэ Кадыков ыстаабынан ыстаап начальнигынан ананан кэлэр. Кэлэн баран көрдөҕө дии, онно Каландарашвили тоһуура хайаабыт, бүппүт. Онно ол кэпсэтэ-кэпсэтэ тутта-хапта сылдьалларынан сөп туох буолар дьэ бу туох киһи диэн Кровейников бэрт туох киһибит, чэ улаҕалаах өйдөөх киһибит, собус-соруйан миигин саамай дьулаан туохтардаах, командирдардаах уонна саллааттардаах бөлөҕөр ыыппыт эбит диэн. Уонна бэйэ тыыннаах ордор наадатыгар бу дьон ортотугар бэйэм хабыр соҕус быһыыны бэрээдэк олохтоох тохпуна сатаныыһы диэн сатаабатар даҕаны дуу хайдах дуу дьэ онно суостаах суодаллаах штаб начальнигын дуоһунаһын дуоһунаһыгар киирбитин көрдөрөн киирэн барбыт. Инньэ гынан хайаабыт барыларын дьэ Ол иһигэр нуучча офицердара аҕыйах киһи баар эбит ити Сурков иҥин оттон туохтара командирдара буоллаҕа дии. Олорон иннэрэ барытын бирикээстииригэр барыта бирикээһи толорботоххуна бэйэм илиибинэн ытан кэбиһэр диэннээх эбит өптө. Ол гынан баран кини туохха саха командирдара оттон кыайа-хото туппут. Ол гынан баран Кэлэҕэй Дмитриевтэн уонна Чыамайыкы уолуттан кинилэр баалларына оннук бас-баттах тыллаһарын тоҕоро тохтотор эбит, сүр баттатар эбит дьэ быһата бу икки киһиттэн. Сөп, поручик Николаева дэгини да барытын отто кыайа-хото туттаҕа Сөп, дьэ манна өссө подпоручик Зандепровскай диэн киһи баар эбит эмиэ. Дьэ уонна хас даҕанча уонча офицердар бааллар эбит. Дьэ, ону кытта арыгылыы-арыгылыы хайыыр эбит, Кадыков. Ол били туохтан Каландарашвили тоһууруттан ылбыт икки буочука спиирдэрин ону бэйэтин бас билиитигэр ылбыт уонна буоллаҕына ону уулаан иһэ-иһэ дьэ иҥэн араастаан орулуур сарылыыр эбит. Я сначала вырежу и всех большевиков, потом социалистов и потом доберусь до якутишек вас диир эбит, инньэ диэн хаһыытыыр эбит. Онуоттан нууччалыы билэр оттон саха командирдар оттон бэйэлэрин саллааттарыгар даҕаны бэйэлэрин үөрэҕэ суох коллегаларыгар да тылбаастаан биэрэр буоллахтар. Бары Кадыкову бары абааһы көрбүттэр инньэ гынан. Аны буолла онтон эбиитин эмэһэҕэ тэп диэбит курдук оннуттан ас астааччы, таҥас сууйааччы, таҥас тигээччи, дьиэ һууйааччы буола сылдьар оттон дьахталлар элбэхтэр эбит, саха дьахталлара буоллаҕа. Олору биир да дьахтары сүгүн аһардыбат эбит. Улахан содул киһи эбит. Дьэ гынан барабааһы көрбүттэр. Бэйэтэ ол амтаныгар киирэн кими барытын бирикээстиир буолан барбыт. Биирдэ алҕас Кэлэҕэй Дмитриевка маны толор, ону толор диэн суругунан бирикээс ыыппыт уонна толорботоххуна собственной рукой буду расстреливать диэн. Дьону истэн баран оттон бэйэтэ даҕаны кыыһырымтаҕай киһи, кинидээҕэр өссө кыыһырымтаҕай, өссө хабыр киһи Кэлэҕэй Дмитриев биллэн туран наһаа улаханнык кыыһырбыт уонна утары дьаһаллары ылан барбыт. Бастатан туран саха командирдардаах этэрээттэр ити кими Чымайкы уолун, Урдус кулуба уолун, кими Саабба Широкигы, ол суон кинээс сиэнин иҥин кытта мунньубут эбэтэр буолла кэриэһэ диэн эппит арааһа ыҥыран ылбыт быһыылаах дьэ уонна дьэ уолаттар биһиги хааҥҥа диэри тулуйабытый бу онтон-мантан кэлбит кэрэдэктэр биһигини баччааҥҥа диэри салайан хамаандалаан кэллилэр былааһы ылыахха диэн сөптөөх. Ону истэн баран бука Кемай Куола Семен Михайлович Михайлов өрө көтө түспүт буолуохтаах саамай сөп диэн атын да командирдар ылыммыттар дьэ уонна тугу гыныахха диэн бэйэлэрин этэрээттэрин мунньан баран аны бастаан туохха тиийбиттэр. Суоһар оттон оннук улахан этэрээт оччолорго ити эргин хомулла илигэ эбитэ үһү. Бастаан Хачыкаакка тиийэн ол Сурковун ини түҥ-таҥ туппуттар уонна кэлэннэр дьэ ол туохха Аһыкайга ким ол Кадыкову тиийэн тутуохпут диэн онно уонча офицер баар диэн эппит быһыылаах ол Сурков дьонно тиийэннэр бу үрүҥ этэрээттэрэ командирдара саҥа тэҥэ тоһуох ынырык туох дьулаан этэрээди бүтэһик ойоҕоһуттан көрөргө оннук да буолуо. Ол ыстаапка чугаһаан иһэн бары сыаптыы маннык тарҕаспыттар төгүрүктүүрдү. Уонна ким биһигини көрөн баран куоппуту ытан иһиҥ диэн бирикээс кэлбит бирикээс биэрбит Кэлэҕэй Дмитриев уонна часовойдар эҥиннэри көрдөххүтүнэ барытын кэтэхтики сааларын былдьыы-былдьыы ыытан иһиҥ диэн. Дьэ ол курдук инэннэр бэйэлэрин ыстааптарын бэйэлэрэ ол курдук төгүрүйэн чэ быһата өстөөх тугун күүһүн төгүрүйэр курдук бэйэлэрин ыстааптарын төгүрүйэн онно көтөн түспүттэр. Биллэн турар бастаан Кэлэҕэй Дмитриев уонна Сэмэн Михайлов Чымайкола киирдэхтэрин. Дьэ онно киирэ түһээт ол ол бэстилиэттэрин иҥин ол карабиннарын туппутунан киирбит буолуохтаахтар ону ону истэн бэриниҥ диэтэхтэр этин ону ол ким подпоручик Занневпровскай бэстилиэт үрдүгэр түспүтүн сонно тута Кэлэҕэй Дмитриев ытан кэбиспит. Ону бу дьоннор кими дордоруохтар суох диэн бары маннык гынан илиилэрин ууммутунан туран биэртэр, бэстилиэттэрин барытын суйдаан ылбыттар. Уонча офицер баара үһү. Арыгы иһэ-иһэ хаартылыы олорбуттар да хайаабыттар да ол. Дьэ уонна дьонно ким Кадыков баар дуһуохту диэн буолбут. Бу иннинэ аҕай Кадыков Чурапчыга баран хаалбыт. Туора мунньахха дуу эбэтэр буолла туора интуициялаабыт киһи быһыылаах. Куотан хаалбыт. Дьон истэн баран кэлэҕэй Дмитриевын ырыкты кыыһырбыт. Дьэ уонна сурук суруйан киирэн барбыт. Сурук суруйан баран ол ол суругун ол туохтарга офицердарга иһитиннэрбит ублюдки истиҥ диэн баран маннык диэбит главно господин главнокомандующий нашей повстанческой армии дьэ ол курдук биһи туохпутугар бэрээдэк үчүгэй ханнык даҕаны туох кыһыллар улахан этэрээттэрэ Өлүөнэ бэстун иһэрэ биллибэт. Оттон кэнники кэлиэхтэрэ буолуо биһи үрдээх холкубут. Ол гынан баран туох диэн ханнык эрэ туох кыһыллар главнокомандующая хаҥа главнокомандующая ыыталлар үһү онно передовой этэрээт иһэр 15 киһилээх биэс Льюис пулеметтаахтар үһү уонна онно биир наһаа любознательнай доктор баар эбит Кыһыл Кириэс доктора ол киһи ону маны наһаа ыйытар үһү эн биһиэхэ баһаалыста көҥүллээ бу тугу бу этэрээти ол тугу эрэ тоһуур оҥороллорун барытын ол коробейника барытын миэхэ этэн баран оҥоруот диэбит быһыылаах. Онон биэс үчүгэй пулемет баар эбит. Биһиэхэ пулемет диэн букатын аҕыйах икки-үс эрэ баар. Онон наһаа үчүгэй буолуо этэ бу дьүүс диэн хаамыы үчүгэй пулемет игин диэн оттоһуйбут быһыылаах. Ону Ону буоллаҕына маннык диэн буолар уонна бу доктора кытта өлөрбүтүн көҥүллээх барытын ол кыра этэрээт биһи ону ол биһиэхэ улахан үлэ буолбатах диэн суруйбучча быһата. Уонна буолла эйиэхэ билигин биһигиттэн штаб начальнигынан ыыппыт киһиҥ Катуков баар бу киһини биһиги сурукпутун тутан баран түөрт аҕыс чааһы барбакка эрэ ытан кэбиһиэх тустааххын. Инньэ гымматаххына биһиги эн уон нуучча офицерин ыыппыккын барытын заложнига оҥордубут уонна ол дьоннору бэйэбит кистэлэҥ тутабыт уонна биһи нарочнайбыт кэлэрин барытын суоттуохпут дьэ ол төһө чааһынан биһиэхэ кэлэрин барытын биэс тарбах курдук билэбит онтон ол ааста даҕаны бу эн офицердаргыттан чаас аайы биирдэ офицери тос гыннаран иһиэхпит диэн ынырык суругу суруйбут. Оттон уонна наараһынайы ыыппыт быһылаах. Буолуо да ыыппыт. Уонна миэхэ наабар көннөрү наараһынай онно барбатах быһылаах. Арааһа Семен Михайлович Михайловы Чымыйкы уолун ыыппыт буолуон сөп. Хаамай хасса суох, уонна оттон улахан заслуженнай туга буоллаа дии. Командира буоллаҕа дии. Дьэнньэгинэн ол нарочнай барар, оттон ол офицердары барытын ким да билбэт сиригэр онно кистээн онно туппуттар. Сөп. Дьэ ити курдук. Онтон салгыытын кэпсиэхпит. Дьэ түмүктээн эттэххэ маннык. Кэлэҕэй Дмитриев диэн туох аҥардас интеллигент үөрэхтээх эрэ киһи буолбатах, сүрдээх дьэ армияҕа сулууспалаабатар да бэйэтэ улахан туох байыаннай дьоҕурдаах, талааннаах киһи буолара мантан көстөн тахсар. Дьэ ити курдук Кэнники передачаҕа мантан салгыы кэпсиирбитигэр кэлэҕэй Дмитриев өлүүтүн кэпсиэхпит уонна бу иннинэ туохха сылдьыбытын төхтөр сэриитин туһунан кэпсиэхпит. Дьэ ити курдук.